Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 5 a neu 27 pan 32na sungah Topa Jesu in ah hih siahdong ahi Levi a kici Mark, ama i a khuankhanna siahdong a omna zum mah a tutna a muhna le Topa Jesu in ka nung hong zui in ci-in a sapna thu i thei hi. Ka nung zui in ci-in a sap ciangin ah tua siahdong pa in ah Topa Jesu nungzui in ah tua banah a inn ah an nekpih in ah Topa Jesu le a nungzuipite ahi zongin siahdong mi tampi tak hih a khuankhan Marku i a inn ah om in ah an ne khawm, tui dawn khawm in om in ah tua banga nuamsa omnate pen Pharisee mite in ah a muh ciangin ah bang hangin ah Topa Jesu le a nungzuipa in ah a nungzuite in ah hih bangin mimawhpa siahdong mipa in ah an ne hiam, siahdong mipa tawh kikhawl hiam ci-in ah lamdang sa in ah a mawhsakna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sim ciangin ah bang phawk ding i hiam cih leh, tu laitakin i leitung nuntaknate ah khat le khat ki-en leng minam kideidanna, a sen a tan ci-in a zawng a hau kideidanna, khat veivei ciangin ah i kithuahpih dingte nangawn zong hih nu tawh kithuah ding, hih nu tawh, hih pa tawh kithuah ding, hih tawh kithuah ding, kithuah lo ding cih banah leitung mite in ah khen in ah mi mawh nei maw, mawh nei lo, hau maw zawng, pil maw pil lo cih en in ah i kithuahpih ding nangawn a teng mi tampi tak om hi. Lam khat panin en lehang kineih khem in ah mite i a zahtak ding ut ahih manin ah a zawngte tawh kithuah nuam lo cih bang zong om hi. Tua banga omnate ah hih Pharisee te in ah Topa Jesu pen tua bangin ah na huih pha ni. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah siahdongte tawh an ne khawm in ah a omna in ah bang hiam? Amah tawh a kithuahna hangin aman itna nei ahih manin mite i a ko ding siahdongpa tawh kithuah ahih manin tua ci ciah a gensiat ding lau lo in ah amah in ah mite tungah itna nei, na hoih sem nuam ahih manin ah amah in ah kuamah deidan loin a zawng a hau mawh nei mi hi ta leh deidanna om lo in ah kithuahpih in ah amah inn ah pai-in an a ne khawm ahi hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat kisittel ni. Ken mi deidan nei ka hiam? Tua bangin ah mite i pahtak ding utna tawh na sem ka hiam ci ngaihsun ni. Topa Jesu in ah mite i a gensiat ding lau lo hi. Amah a ngimna in ah mite a gensiat ding san amah lam panin a itna mite tungah a lah ding thupi sa zaw hi. Tuni in ah eite khat ciat in zong hih Pharisee mite bang kineih khem hi lo in mite tungah itna i lah zawh ding a kisapna thu hong theisak hi. Tua banah Topa Jesu in ah cinate a ding bekin siavuan kisam hi a cih mah bangin ah mi deidan nei lo itna lak. Tua itna a lah khit banah Topa Jesu in bang thei hiam cih leh hih a sia mite tawh zu ne zu kham ahi zongin, mawh nei mi ahi zongin, a zawngte tawh ahi zongin tua bang kithuahna hangin ah amah sia lo ding, amah i hoihna in amaute kikhelsak ding cih thei manin aman kithuahpih ngam ahi hi. Tua ahih manin ah ei Khristian nuntakna a nei, a picing Khristian nuntakna tawh a nungta mi khat i hih leh zukham mi tawh ahi zongin, mawh nei mi tawh ahi zongin, hoih lohna namkim tawh kidim mite tawh i kithuah hangin amaute hoih lohna ei tungah kilawhsak lo zaw a, eite hoihna amaute tungah i lawhsak ding a thupi ahihna thu zong tuni Topa Jesu in lak hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah Topa Jesu mah bangin ah i Khristian nuntaknate ah mite khempeuh tawh itna i lah zawh nangin le eite i hoihna phatna in ah mikim tungah deidan nei loin i lahkhiat zawh nang, amaute tungah hoihna phatna i puak zawh nangin i hanciam zawk ding. Tuni siahdongpa Topa Jesu in sam in ah amah tawh na nek khawm mah bangin eite in zong mi khempeuh tawh a na ne khawm zo, mi khempeuh tawh kipawl thei leh eite hoihna phatnate mi khempeuh tungah a hawmsawn zo a, midangte kikhelsak zote i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nangin i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.